gbasara ORU DI N'ULO, household chores. Hichaa window maọbụ fichaa window. Wipe the window or clean the window. Window is one of those English words that has been co-opted into Igbo language. Hichaa table, fichaa table, which means wipe the table. Mezie akwa, make the bed. Mezie akwa. Zaa ụlọ, sweep. Zaa ụlọ, sweep. Hichaa ala or fichaa ani, mop the floor. Sụọ akwa, wash clothes. Sụọ akwa. Kpasaa maọbụ gbasaa maọbụ kosaa akwa, spread the clothes. Dee akwa. Dee akwa, iron the clothes. Jie or pịa akwa, fold the clothes. Pịa akwa, jie akwa. Bie maọbụ bee akwụkwọ nri, cut the vegetables. Sụọ maọbụ sụa. Sụọ or sụa, pound. Kwọọ, kwọọ, blend. Sie nri, cook. Sie nri, cook. Saa efere, wash the plates. Saa efere, wash the plates. Zaa ezi. Zaa ezi, sweep the yard. Sụchaa ahịhịa, cut grass or mow the lawn. Sụchaa ahịhịa. Kọọ ihe, plant. Kọọ ihe, plant. Gbaa mmiri, water. Gbaa mmiri, water. Chue mmiri, fetch water, or gbaa mmiri or gbata mmiri. Chue mmiri. Saa moto. Moto is one of those words that has been converted to Igbo as well. Or you can say saa ụgbọala. But most people say saa moto. Wash the car. Zụọ ahịa, shop. Zụọ ahịa, shop. Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe to our channel. Give us a thumbs up if you like this video. And check out our other videos. This is Kai Swore in your own language.